Sinoć su građani Šida imali priliku da pogledaju film mladog autora iz Crne Gore Luke Đurapčevića pod nazivom Ljubav tvoja i neposlušnost moja. Film je nastao po blagoslovu mitropolita crnogorsko-primorskog Joanikija i njegovog duhovnog oca Rafaela Boljevića, a govori o duhovnom preobražaju. Ovo je autobiografska priča mladog čoveka koji je iz opasne navijačke grupe Partizana kroz veru u Hrista postao novi čovek koji ide putem pravoslavne vere i liturgijskog života. Film je do sada emitovan 80 puta u raznim gradovima Srbije, ali i Amerike i Australije. Pozdravni govor održao je otac Gostimir Dušanić, paroh Ilinački, a program su vodili Jovana Petrović i Vuk Pršić. U razgovoru sa autorom nas je interesovalo da li se ideja za film rodila u njemu ili je to bio predlog nekog dobronamernog prijatelja. Ja sam uvijek imao želju da na neki način nešto slično uradim, ali možda je mnogo bila bliža knjiga u nekim trenucima. U filmu nikad nisam razmišljao, a je nagovor meni nekih bliskih prijatelja, upravo kako ste rekli, eto, nekako sam prehvatio, iako sam se u početku malo ne samo dvoumio, nego i boksao protiv te ideje. Nisam htio da se tako javno pojavljujem, da izažem, jer iskreno svaki čovjek ima mogućnost i pravo da snimi film. Svačiji život je na neki način film, sad nečiji je manje ili više zanimljiv i to je to. Kako reagujete večeras, recimo publika u jednom momentu kada su bile neke kratke pauze tokom filma, besprekorna je bila tišina u sali. Kako vi reagujete na tu pažnju ljudi, s kojom pažnjom oni posmatraju vaš životni preobrat? Pa to je u suštini moja priča, priča mnogih. I mnogi se pronađu u ovoj priči. Ako ne lično, onda vide život nekog svog bližnjega. Gledaju su roditelji, gledajući djecu, ljudi sami sebe, svoje prijatelje, brata, sestru, nebitno. I to je ono što mene od početka radovalo. Tako smo i pravili film, da to ne bude neka komedija, da mi izazivamo na kraju i koliko god je ozbiljna priča neke sad ovacije. Tišina najbolje pokazuje sve i upravo što ste mogli da zapazite i da vidite tokom pauze između, to jest tokom filma, a onda isto tako na kraju filma onako tišina. Ja barem, pošto gledam u 81. gradu sopstveni film, pa znam svaki šum u filmu i ona mi je mnogo veća komunikacija na samu publiku. Mogu da, ne može da vidim, ali da čujem da nemali broj ljudi i tekako i plače. I to je ono što daje na prvom, da kažem, znak da je film odradio svoj posao zbog čega je snimljen i napravljen i da je njegova misija više nego uspješna. Pošto ste rekli u filmu da volite sport, na koji način ga sad pratite? Pa iskreno sad i nemam vremena i mnogo manje i nekako protiv sporta nemam ništa loše da kažem generalno i podržavam sportiste i svakog čovjeka koji se bavi time i treba, pogotovo u današnjici ove zombijade u kojoj se nalazimo, da tako nazovemo, sa telefonima i nekretanjem generalno, ali imam neke mnogo, da kažem, drugačiji pogled na život, pa samim tim sport i nema baš puno mjesta, da kažem u smislu ja se lično bavim po neke nađem vremena sportom, ali ne odlazim na utakmice, ne gledam ispred televizora fudbal, košarku i bilo koji drugi sport, nego se trudim da živim ovaj život konstantno obitavajući sa ljudima i onako da kradem iz živog života boraveći na nekim drugim mjestima, a prije svega i za svega to su svetinje Božije, manastire, crkve i eto. Po završetku projekcije filma na pozornicu je izašao glavni akter i autor Luka Đurapčević i nadahnuto govorio o tome kakve sve reakcije ovo autobiografsko delo ostavlja na druge ljude. Njegova želja bila je i ostala da se posle gledanja filma makar samo jedna duša preobrati i spase. Program je nastavljen izvođenjem jedne pesme o Kosovu, tačnije o gradu Orahovcu. Najlepše su
Autor filma je govorio i o našim lepim pravoslavnim pozdravima koje vrlo malo ili retko koristimo kada se sretnemo sa svojim bližnjima, rodbinom, prijateljima i komšijama. Trebalo bi to ponovo da uspostavimo u međusobnoj komunikaciji. Da pozdravljamo sa pomaže Bog i Bog ti pomogao, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse ili Hristos posredi nas, jeste i biće. Za očuvanje našeg identiteta veoma je važno da Kosovo ne podržavamo iz svojih udobnih fotelja i samo kada pevamo pesme, već da tamo odemo i lično povedemo i svoju decu. Film prate i dve humanitarne organizacije, Srbi za Srbe i Mladi za Kosmet, koje pomažu ugroženim porodicama u Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori i obnovi manastira na Kosovu i Metohiji.